ubicamos en el norte de Israel, frente al mar Mediterráneo, escuchando el sonido del mar. Los invitamos a vivir esta experiencia de paseo con nosotros. Conoceremos en el día de hoy el mercado, la historia del lugar, un hotel histórico y la gastronomía típica del lugar. Estamos en Acre, Acá en árabe, San Juan de Acre, también conocido, sobre las murallas que se puede caminar. Las murallas que vemos aquí en Acre tienen solamente 300 años de antigüedad. Quiere decir que toda la ciudad antigua está amurallada por murallas relativamente nuevas de 200, 300 años de antigüedad, que las hace el emperador el Yazar, que era el carnicero, así se lo llama, que fue el emperador digamos, más importante de la era de los otomanos, él es el que revive la ciudad. En el 1775 podemos ver ahí la mezquita donde está la tumba, la misma tumba de él y de el que le sigue a Sulimán Paja, donde también el Yazar, en estas murallas, es donde para Napoleón Bonaparte, donde los franceses, cuando llegan a Tierra Santa y empiezan a conquistar en la zona sur Egipto, Gaza, Ashkelon, Arsuf, Keisaria, cuando llegan hacia aquí, hacia la zona norte, la mano derecha del Yazar, del emperador que estaba aquí, era judío, se llamaba Haim Farhi, y él es quien le recomienda construir estas murallas, una doble muralla. Podemos ver que aquí en Acre hay una muralla dentro y una muralla segunda, más hacia afuera. Y es cuando llega Napoleón Bonaparte, llega desde la parte este de Israel, y es cuando quieren llegar y conquistar la ciudad de Acre, de San Juan de Acre, y es donde se encuentran con una segunda muralla adentro. Y ahí es donde los soldados otomanos, los soldados turcos, los ejecutan entre las dos murallas y Napoleón no puede conquistar Acre. Yo siempre digo que si Napoleón hubiese conquistado Acre, todo el Medio Oriente hoy en día hubiese sido diferente. Y no como en 1948, que nosotros digamos que recibimos el mandato de los británicos, del Imperio Británico, que ellos fueron los que estuvieron aquí desde el 1917. Una hermosa vista, a mí me encanta venir acá, subirnos a las murallas y mirar lo que es un poco la zona aquí del mar Mediterráneo. Podemos ver, como dijiste vos, la zona de Haifa. Vos mirá hacia Haifa, hacia el puerto de Haifa, y mirá los barcos que están esperando entrar hacia el puerto de Haifa. Mirá el puerto que tenemos aquí en Acre, el puerto bien chiquitito, donde los barcos que vemos hoy en día no tienen lugar para poder estacionar esos barcos enormes. Y estamos observando acá, se ve bien, como dijiste Fabián, de que es una bahía. Es parte de Acre de esta bahía y todavía conservan la tradición de pescar en ese puerto, y a la mañana temprano hay una vida, hay mucho movimiento. Madrugan muy temprano, los lugareños de aquí de Acre muy temprano se levantan y van a pescar con sus barquitos y sus lanchas. Desde muy temprano se puede ver. No perdieron la costumbre de seguir pescando. Acá se puede ver muy bien lo que es la ciudad, los techos de la ciudad. Podemos ver mezquitas, podemos ver una sinagoga que hay aquí dentro de la ciudad antigua. Se puede ver ahí lo que es la custodia de Tierra Santa. En cada ciudad cristiana aquí de Israel tenemos a la custodia de Tierra Santa, que ellos están encargados a los lugares sagrados para la religión. Todo el año se puede disfrutar de venir a Acre y aprovechar para conocer su historia y sentir las calles, los lugares, la antigüedad, la autenticidad que tiene este lugar. Bueno, Talia, acá nos encontramos en donde fue el gran punto, donde podemos ver con nuestros ojos las dos murallas. Bien estábamos ahí arriba, pero no se podía ver. Aquí podemos ver muy bien la muralla de adentro y la muralla de afuera. La muralla más de afuera fue construida más nueva, donde es una de las murallas también más anchas de Israel, donde tiene 14 metros de ancho, donde estaban los cañones y donde pudimos ver ahí tiene 14 metros de ancho la muralla. Lo que vemos aquí abajo es un parque nuevo que lo hicieron muy bello para que la gente pueda venir y recorrer, donde podemos ver la muralla antigua, donde podemos ver la muralla más nueva, y en este punto supuestamente es donde los otomanos, los turcos, paran a Napoleón. Napoleón no conquista por
este lugar, la muralla de adentro y la muralla de afuera. Es un lugar muy importante, muy histórico, la gente le gusta venir aquí y ver con sus propios ojos las dos murallas. Y mismo detrás de esta muralla podemos encontrar también, podemos encontrar cosas, amigos que encontraron monedas y cosas muy antiguas. Lo que sí podemos ver en esta muralla es que hace 300 años atrás tenían problema de cómo traer el agua hacia Aco. Y por eso podemos ver, camino hacia Aco desde el norte, se puede ver donde hicieron un acueducto, que lo podemos ver en el kibutz de Lojamea Getaot, que se lo llama, que es cerca de aquí, que toda la gente que ve el acueducto se piensa que es de hace 2000 años atrás, de la era de Herodes, como lo vemos en Cesarea, pero no, es un acueducto más nuevo de 250 años atrás, donde entra por estas murallas, entra dentro de la rotonda esa que vemos ahí, en el Sibil, que se lo llama en árabe Sibil, es una fuente de agua, y de donde ese punto se dispersa el agua para todas las partes de la ciudad. Acá, como ven, es todo tan antiguo, es una de las ciudades más antiguas del mundo, estamos hablando de más de 2000 años por lo menos antes de Cristo. Acá vemos, estamos en la parte dentro de las murallas, pero en la parte interna, y nos acercamos al mar Mediterráneo. Se siente, estamos a muy poco también de la iglesia, dentro de las murallas, en uno de los restaurantes. Lo que me pareció espectacular, Fabián, para mostrarle a la gente, Sí. o sea, estuvimos arriba de la muralla, de la doble muralla, y acá estamos ya abajo. Tenemos otra muralla que está en el mar Mediterráneo. Cuando estuvimos en el otro lado, estamos en la parte este, y ahora estamos en la parte oeste. Aquí podemos ver Haifa, lo que vimos desde allí arriba, Haifa, el puerto. ¿Se puede bajar o decís que nos lleva la ola? No, se puede bajar. ¿Nos lleva la ola? Ah. ¿Y esto qué es? Esta es una parte de la muralla, Parte de los cruzados. Y esto es lo que vemos acá es el puerto. Ya esto es el puerto, y aquí venía así, y una muralla aquí va hacia el puerto. Y ahí se ve la iglesia que comentabas antes. Ahí se ve la iglesia de San Juan de Acre. Claro, que están los franciscanos, son los que están encargados a esa iglesia. Yo estuve ahí abajo y estuve dentro de la iglesia, y el cura era un japonés que vivió en Argentina y sabía hablar español, y me llevó bajo de la iglesia. Es algo impresionante. Escombros, hay una columna ahí de hace 2000 años atrás, de la era de los romanos. Es impresionante, como te dije, donde no estés aquí en Aco y donde quieras excavar y encontrar algo, en cualquier lugar, mucha historia, muchas cosas para ver. Cada parte es para sacar una foto, para hablar con la gente. Es muy, aparte de que es auténtico, es muy local, se conserva eso del pueblo. Más allá de que es una ciudad, se conserva la parte del pueblo. Estamos en la parte antigua, como dijimos. También la mayoría de los judíos viven en la parte nueva, fuera de la muralla. Nueva. Y es muy internacional. Los fines de semana viene mucha gente a comer pescado, por eso, a probar las delicias. Sí. No conté mucho, pero la población de aquí de Aco, dentro de la ciudad antigua, 95% son musulmanes. Y solamente 5% son unas 15, 20 familias, son familias cristianas que están de acá hace decenas de años atrás. Quiere decir que la ciudad amurallada es musulmana hoy en día, y lo que es fuera de la ciudad amurallada sería la parte judía. Sería la zona nueva de Acre, donde unos 55.000 habitantes viven hoy en día ahí. Los invitamos a viajar, a vivir una experiencia de ecoturismo en Israel, en el norte, en Aco, Acre, Aca, San Juan de Acre, como lo quieran llamar. Vengan, viajen, disfruten. Talia Cuca, André Madera, los invitamos a poner me gusta, Ecoturismo Mundo. Estamos en Israel y les mostramos las experiencias locales. Nueva, sino es una parte de las murallas, donde casi hace 2 años atrás se desmoronó una parte de las murallas aquí, donde justamente está el restaurante Dunian aquí atrás, y el lugar estuvo cerrado por mucho tiempo, por donde estamos caminando hoy en día, y hoy podemos caminar por aquí, podemos disfrutar de lo que son las murallas.
Imagínense, estamos aquí caminando por estos túneles subterráneos antiguos, angostos. Se siente la humedad y se conservó de manera bastante intacta. Digamos que sí, mismo la fortaleza como los túneles que estamos aquí ahora caminando, estaban sepultados. Cuando vienen los mamelucos aquí, destruyen las ciudades marítimas de Israel para que los cruzados no puedan regresar y volver a Tierra Santa. Y impresionante, impresionante. Quiere decir que todo lo que estamos viendo aquí, estamos caminando, estaba sepultado bajo tierra. Una esquina donde aquí estaba el scriptorium en latino, donde escribían los libros sagrados. Estamos hablando de que Tierra Santa era una ciudad, Tierra Santa era el sueño para los peregrinos para llegar hacia aquí, hacia este lugar, pero no todos se les cumplía el sueño de poder venir y pisar Tierra Santa. Entonces tenías lo que era el scriptorium, que había una persona donde escribía los libros, lo que estaba pasando en la época. Y gracias a esos libros que vemos hoy en día, podemos saber lo que pasaba hace 800 años atrás. Algo que es importante, la primera prensa, la primera imprenta del mundo antiguo fue fundada en Acco. Por eso es que también muchas personas tenían el acceso a estos libros y no toda la población tenía acceso, sino solo los que venían de una clase media alta. Claro, la gente pudiente que podía, pero por eso también estaba aquí lo que era el scriptorium, donde era la ofición, el trabajo de la persona esta era escribir libros sagrados, los libros que estaban pasando aquí en la capital de Tierra Santa. O sea, muy, muy importante. No uno de los pocos, sino el único lugar que fue excavado aquí dentro de la fortaleza. Si te acercas un poquitito más podés ver una excavación única que encontraron aquí restos de hace 2200 años atrás, de la era de Alejandro Magno, de los griegos aquí en Tierra Santa. Este es el único lugar donde fue excavado, pero si excavamos más, podemos encontrar un montonazo de cosas de hace mucho tiempo atrás. Imagínense llegar a este lugar y sentir toda esta experiencia, ¿no? Es muy, muy auténtico Acco. Es un hermoso lugar, se lo llama los Jardines Encantados, donde son árboles de 200, 300 años atrás, donde no vemos muchos árboles así en toda la zona. Es la entrada a lo que es la fortaleza, donde supuestamente se dice que eran los jardines privados del emperador otomano, el Yazar, el carnicero, que fue aquí el emperador más importante de la zona y donde aquí en Acco también asentó su capital, la capital de la zona de Galilea. Eran los jardines privados de él y hoy en día está abierto al público para que la gente los pueda aprovechar. Aquí disfrutando de un día increíble porque estamos conociendo acerca de los dulces árabes que están hechos en el momento, sintiendo el ambiente en el shuk, preparando, acá se siente el olor del narguila, de las cosas que venden, es como transportarse en el pasado. Sí, la verdad que este mercado se vive bien lo que es los lugareños. El mercado este es para la gente que vive acá en Acco y viene y hace sus compras diarias del día a día, vienen a comprar los mariscos, los pescados, lo que estamos en narguila. Mirá, estamos acá en un negocio de narguilas, shishas, hermoso lugar también, tienen narguilas de todo tamaño, de todo tipo. El tabaco también que se puede comprar de diferentes gustos y eso se fuma, se lo fuma ahí. Hola, estamos aquí con Said en el shuk de Acco, con todos los narguilas porque es típico del norte, en todos los lugares se fuma narguila. Aquí adentro se pone el tabaco, después se lo cierra, se le pone con un carbón arriba y se agarra lo que es la manguera esta y se fuma lo que es la shisha. Así se fuma esto. Es algo muy típico árabe. Todo el día, desde la mañana hasta que se van a dormir, se la pasan fumando shisha narguila y esto es uno de los lugares más turísticos para venir y comprar. Después de disfrutar de la experiencia del café árabe, continuamos
aquí recorriendo el Shuk, el mercado. Es pequeño, pero tiene como muchos lugares para explorar y conocer, y la gente es muy amable, sabe muchos idiomas porque están muy acostumbrados a los turistas. This coffee is Colombian and Brazil together. We blend it together and we add to it some cardamom. And it's for Arabic coffee. We cook it in the finjan, let's just say. And we grind it really, really fine. And this is the cardamom. It's grounded also fine. You can smell that. And we just add it to it. We mix it together. And at home, you cook it. You cook the water first, and then you add the coffee, and you just have to take your time. This is the authentic Arabic part. You see? And then they start making all different size and shapes, you know, just for the look. But this is the authentic one. Es la mañana temprano con el sonido del mar Mediterráneo, la vista a la mezquita, los gaviotas que vuelan, el paisaje de la Galilea. Estoy desde la terraza del hotel de lujo Effendi, un hotel muy especial y único en Israel. Estamos entrando en una parte de la historia de esta ciudad que es una de las más antiguas del mundo, en el centro del corazón histórico del patrimonio de la UNESCO. En Akko está este edificio, que son la suma de 2 edificios históricos renovados durante el plazo de 8 años y medio por Uri Jeremías, el famoso chef del norte de Israel. Estoy feliz de estar aquí en Effendi, la atención es personalizada, el hotel es de lujo, las instalaciones, la cama es súper confortable, te reciben con un vino, dulces turcos de la zona, una bañadera para relajarse, tenés una ducha y los espacios tienen cada uno una decoración. Estamos viendo los techos, estos que les comenté, que vinieron artistas de Italia a restaurar. El lugar el lugar es histórico, tiene una arquitectura, y la gente que lo visita también por eso, porque es como transportarse al pasado. Y también un detalle que me gusta es que las ventanas están restauradas con estos símbolos, con este tipo de estilo arabesco de la época otomana, y este es el símbolo de Effendi. Nos encontramos en la sala donde uno disfruta de un desayuno completamente gourmet. Miren, vamos a presentarles el desayuno. Estamos hablando de tjina, que es típico de Israel, un pescado ahumado, un salmón ahumado, berenjenas, un tipo de queso que se llama yamenes con tomates secos. Tenemos el típico labne, una ensalada super gourmet, la pita también con pesto, muesli con yogur casero. Todas estas delicias se presentan en el desayuno de Effendi. Effendi es un hotel de lujo en el norte de Israel. Miren, aprecien la decoración, la arquitectura, el estilo único de este lugar. Estamos, como les comentamos, en el corazón del barrio histórico, del barrio antiguo. Es un edificio histórico, pasaron los bizantinos por aquí, los otomanos, los cruzados. Estamos aquí en Uri Buri, uno de los restaurantes más famosos y reconocidos en el norte de Israel, con nuestro chef, con el mentor de este lugar, con Uri Jeremías, que es una persona súper original y particular que ustedes tienen que conocer. האוכל התחיל זה שאני הייתי הולך לים לדוג, והיה לי הובי, הייתי צולל לתפוס דגים, ואמא שלי אמרה, אתה מביא הביתה המון לכלוך, תנקה את הדגים בים. התחלתי לנקות את הדגים בים, אחר כך התחלתי לעשות כל מיני בישולים קצת, אני ראיתי את האפקט
אני יודע לייצר, אני יודע לעשות דברים, כן? אחר כך כשנסעתי בעולם, היה לי פולקסווגן מיניבוס, היה לי איתו, ישנתי שם והכל היה מסודר לשינה והיה לי גם בישול. וראיתי שבאמצע המדבר בן אדם מתחיל לבשל, באות חיות, באים אנשים, באים, לא ראית כלום, פתאום כולם באים, כן? זה מעניין, יש ריח ואין כזה דבר שאת יכולה לעצור איפשהו לבשל ולא יבואו אנשים. אותו דבר עם מוזיקה, זה שני דברים שאנשים שומעים מוזיקה איפשהו ברחוב, הם הולכים ומסתכלים, עוצרים, מסתכלים מה זה וממשיכים הלאה. אנשים באים, מריחים אוכל, מישהו עושה, הם יבואו, יסתכלו מה זה, וזה לא משנה איפה. כולם אוהבים אוכל. כולם. כן. במיוחד אם זה אוכל מגניב, ומרגישים מה הסוד של האוכל שלך ולמה הוא כל כך מפורסם בכל העולם. כאילו, כולם אומרים, תבואו לצפון, אתם חייבים לבוא לאורי בורי. כן, כי זה גם 33 שנה כבר, וגם באמת אנחנו עושים מתכונים משלנו. זה לא דברים שתמצאי בספר או תמצאי במקום אחר. ואני מציע שתשתו את המרק עכשיו. זה מרק? זה מרק. אנחנו נראה לכם. זה מרק של פטריות. זה פטריות. כן, וזה, עשינו לכם טריק קטן בפטריות. אני רואה, יש לנו פה שני סוגים של פטריות, שאנחנו מבשלים אותם הרבה זמן בטמפרטורה נמוכה. זה עושה אבסורבציה של כל המינרלים מהפטריות. אחר כך אנחנו סוחטים את זה. חלק מהפטריות אנחנו שמים בבלנדר עד שהוא מקבל קצת גוף. נותנים לו קצת חמאה, טיפה, שיקשר את זה ביחד. ואז אנחנו מגישים אותו, שמים קצת קצפת מוקצפת מלמעלה, וטיפה קטנה של שמן כמהין, טרוף. טרוף, כן, למעלה, טיפה קטנה של שמן טרוף. וזה נותן את הריח. השמנת מלמעלה, הקצפת, הקצף, שאת שותה, הוא נותן לך להרגיש בספקיים שמן, ואת שותה את זה, את מרגישה שזה שמן ונחמד, ויש לו ריח טוב, אבל אין בו טרוף בפנים. צורה כזאת, אין הוא כן, נטסה. כי צריך לשתות את זה, את שותה מלמעלה, השומן והשמן כל הזמן למעלה. גם כשאת תגיעי לסוף, השומן והשמן יהיה למטה. לא שתית אותו, אבל כל הזמן הרגשת אותו. אני אשתה אותו, כי זה אם לא, זה בושה. Es no delicioso, más que, o sea, זה מדהים, כאילו מרגישים את הטעם של התרופה, של השמפיניונס מתחת, כן. ויש לו, איך אומרים, אידנטידד, יש לו אידנטיטי מאוד חזק. אבל את לא, את הטרוף את רק מריחה. כן. את לא טועמת. לא. רק מריחה. אבל זה... אבל אני מתעסק בשני דברים, חומרי גלם וקומבינציות שהן מעניינות. אני, בפרינציפ, אין לי פרינציפים. אני לא אומר, אני רק מביא משהו מפה, או משהו שלא טס, או משהו... אין גבול. נגיד, אתה משתמש... אני משתמש במה שאני יכול להגיע אליו, ושהוא זמין, ושהחומר גלם הוא טוב. הוא טוב מאוד, לא טוב. הוא מצוין. אני אומר, וככה יש לנו פה ברוסקטה, שיש לה, עשינו קרם מחציל, אנחנו לוקחים את החציל, שורפים אותו על האש חזק, עד שהוא ממש שרוף, ואז אנחנו מורידים כמעט את כל הקליפה, משאירים קצת, ואז את יכולה לראות שהוא נשאר כהה. כן? יש מתחת יש קליפה, יש קליפה, וזה דג שהוא מעושן עם מחטים של אורן. שממש גם משתמשים פה, של היין, נכון? של האורן, המחט של עץ אורן, המחטים, פיניה. דג בחציל בכלל. אז תתאמי, יש הכל. הכל צריך לבוא פעם. אני לא רוצה לתת למישהו משהו שאני אישית לא אוהב לאכול. אז כל הדברים שיש פה, זה דברים
שאתה רואה. שאני אוהב. אז בהתחלה שאתה התחלת פה לפני 30 שנים, היו הרבה מקומות מסעדות או היו יותר כאילו אוכלים בו? היו הרבה מסעדות, אבל זה היה דגים מטוגנים. היה לי קשה מאוד להכניס את הסטייל שלי בפנים. מה יש פה בצפון כל כך שאנשים צריכים לבוא ולבקר בלמה כאילו הצפון זה כל כך בעכו, כל כך מיוחד כזה? יש משהו בעכו כזה אותנטי, אנחנו הרגשנו את זה היום בבוקר, הגענו והרגשנו משהו כמו, זה עיר אבל זה גם משהו כזה של כפר כזה. קודם כל יש כאן מקום עם המון תרבויות שנפגשות ביחד, וזה בעיר אחת הכי עתיקות בעולם. 5,300 שנה של היסטוריה, שבמשך כל ה-5,300 שנה העיר הייתה פעילה, עבדה, היה נמל אחד החשובים בים התיכון. כל מי שהיה איזה שליט אזורי או מקומי או עירוני רצה את עכו, כי זה היה נמל, מים טריים, נחל פה, ועם חקלאות טובה מסביב, עם דגה, כל מה שאפשר לחלום, ומקום לעשות מסחר, אלא זה היו הרומאים והיוונים והטורקים, נעימית, כולם היו פה, גם המונגולים היו פה, אפילו המונגולים הגיעו עד לפה. זה היה ספר של העולם. כולם רצו להיות פה, כן. זה הדבר הכי פשוט, תטעמי את זה, ותביני שלא צריך להיות משהו ככה כמו שזה. רק זה. גם דג עם זיתים, זה כאילו... זה פשוט דג, ושמים אותו, מנקים אותו, מורידים לו את האור ואת העצמות, שמים אותו 3 שעות במי ים, אז הוא עושה דיפוזיה של המלח, אז שמים אותו בשמן זית ומגישים. אני אגיד לך, תודה שקיבלת אותנו, ולהגיד סלוד, לחיים סלוד. להמליץ על אנשים לבוא, לא רק למסעדה, אני חושבת שכל אחד שיבוא לפה רוצה להכיר אותך. כי אתה בן אדם מאוד... אז אני הרבה פה. אבל אתה, איך אומרים, הנשמה של המקום. זה קוקי סן ז'אק. זה מספרד למעשה, במקור. אוקיי. הסן ז'אק הוא מצפון ספרד. עשית את זה, אבל הדג הזה לא, הדג הזה מקומי. לא, זה מיובא. כן. אבל זה עשוי על הגריל קצר, ויש פה פירה של ארטישוק ירושלמי עם עצות ים טריים, ספירולינה טרי. Nice face. Thank you very much. You're welcome. Yeah. We'll speak about you in France. Tell your friends. שמן זית. כן. תודה רבה. זה קוקי סן ז'אק עם... תן לי כפית. רגע. זה... ממש. זה גם כן עם נצות ים. כל אחד אחר. אהבתי שניהם, זה ממש... מה זה המתוק הזה? מה אתה שם? מה שמים בזה כדי שיהיה ככה? אויסטר סוס. זה כל צלחת פה, יש לו את האופי שלו, וממש כל אחד מאוד שונה אחד מהשני, ומרגישים שפה יש באמת ניסיון. ואניה עובדת אצלנו כבר... אניה כבר 20 שנה? היי, שלום. היא 20 שנה סובלת אותי. כאן אנחנו עושים הכנאפה. מה אתם מכינים פה? כנאפה. כנאפה? זה מהצפון, כנאפה, הסברנו לאנשים מה זה כנאפה. באים, ואני שמח שהגעתם עד הנה, כדי שתראו שגם בצפון ישראל, שזה פעם לא נחשב, היום יש הרבה מה להציע,
יש לנו ים, יש לנו עיר מקסימה, ובעיקר אנחנו פה עובדים, ערבים ויהודים, מוסלמים, נוצרים, עולים חדשים, כולם עובדים פה ביחד. Salam aleikum. Buen día, buen día. Buen día. ¿Cómo está? ¿Todo bien? ¿qué ¿Cómo va? tal? A ver, ¿qué nos puede ofrecer? ¿Todo bien? Bien, hola, ¿qué tal? Alan, Alan. ¿Qué tiene aquí para ofrecernos? ¿Qué nos puede...? Esto con nuez con miel, ¿No es con miel? esto con de sésamo, esto con pecan nuez, esto con almendra. Guay, guay, guay. Se ve caju muy bien. A pistacho, esto con al caju, almendras castañas. Esto con girasol, almendra caju. Con girasol. Esto Wow. dátil al pistacho. Esto dátil con nuez. Esto de coco con al pistacho, con almendra, con caju. Esto con el mantecol. Mantecol. Hay turrón también, ¿no? No, mantecol. Pero hay Esto con turrón. cacao. Esto es de Sí, mantecol. Esto con de al pistacho. Esto con gelatina, con jugo de granada, con al pistacho, con almendra. Wow. Esto de coco. Esto mantecol con chocolate. Alba con chocolate. Esto con de torrón. Torrón a fruto. Esto torrón banana. Esto de torrón con almendra. Esto con marmelada. Esto muy rico. Esto con miel. Esto no gorda. No gorda. Guay, guay, guay. Proba. Este de coco. 1, 2, 3. Tali. Wow. Para Shukran. vos. Muy rico. Ahí está. Guay, guay, guay. הנה, אני מכין כל הדברים, הנה פה. זה הפיצוחים, זה הכל קלוי. זה כמו פיקן, וזה הפיסטוק, וזה השקדים, וזה הקשיו. ויש קוקוס, ויש סומסום. וזה המקדמיה. אני מכין כל הדברים, הנה, אני פה מכין. וזה פה, אני מכין כל הדבש. אני מוצא כל הדברים החוצה. ואני מתחיל להכין פה. וזה הדבש. שאני ממנו מכין את הפיצוחים. זה המיel. Todo auténtico de aquí preparado y para que vengan los turistas. O sea, vos te acá modo auténtico. לג'ומעה, לממתקי ג'ומעה. ג'ומעה סוויטס. Esperamos que hayan disfrutado este viaje tanto como nosotros. Nos encontramos en la muralla antigua frente al mar Mediterráneo con este patrimonio histórico de fondo. Los invitamos a poner me gusta, a seguir nuestros viajes. Talia Cuca, André Madera desde Israel para el mundo.